Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, mana mangaramoti hati-hati doho pikiran mo na di bagasan Kristus Jesus Tuhan eh. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi, selamat hari Minggu. Dan kita sudah memasuki minggu yang luar biasa, yang mana bahwa pada minggu ini kita mensyukuri bahwa janji Tuhan tentang datangnya roh penghibur yang akan menyertai setiap langkah kehidupan kita digenapi oleh Allah Bapa. Manginang, selamat hari Minggu Pentakoste yang pertama tentunya, dan selamat beribadah bagi yang bisa beribadah. Manginang, tetaplah bersuka cita, dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, kondisi kehidupan sakit penyakit tang yang nabi Tuhan tama na totong marmahani daging nang tontimuna. Manginang, di minggu na las niroha sadarion, tatangi homa hatan itu hata ulaun ni apostel bidu 2 ayat 1-10 tulu. Jadi dung jupang ari pa 50 honi manang Pentakoste punguma na sida saluhu na disada inganan. Jadi masa mato puswana sian gijang songon parngongos ni alugu nagugu mamulus. Gabi digohi masado bagas hudulan na sidai. Jadi tarida madina sida sumatu dila ni api na marjilam-jilam disonggopi mah gadup na sida. Gabi to di perbadia mana sida saluhu na jadi mamuka marpakuling na asing mana sida. Marguru tu pangalehon ni todi itu na sida makatahosa. Alayadong ma aka Yahudi na maringan di Jerusalem, halak na daulat sian saluhut na bangso na ditoro ni langit. Alay dinamasa suarai marpungu manatoropi. Jadi terhalomong manasida. Ay ganup ubegi nasida makatahod di hata nabi. Jadi termali manasida saluhu na jalalongang akanin nama. Dahalak Galilea saluhu nasida na makatai. Buasa ganup hita ubegi di hata haso malat tabi. Halak partia dohot media dohot elamit dohot akan nama ringanan di Mesopotamia. Di Judea dohot di Kappadosia, di Pontus dohot di Asia. Di Prigia dohot di Pampilia, di Tanah Mesir dohot di akal luat Libya natukan Kirene. Dohot halak Rom nama ringanan di son. Aka halak Yahudi rodia kapar guru. Aka halak Kreta dohot halak Arab di hata tabedo itabigi di hata hon nasida. Aka ulaun habal gaun ni demata. Jadi tarhalomong manasida saluhu na jubbe marohana. Akanin nama sama nasida. Namarhua doi ulaning. Alay mangisahido na deba. Akanin nama go anggur na tonggido nasida. Demikian firman Tuhan. Aman namin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus tongon di Minggu Pentakoste na parjolo di sadarion. Di sungguli hitamu se teringot tu sejarah turunnya Roh Kudus yang dijanjikan oleh Allah Bapa di dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Nungatakas tabigi jalata jaha songo dia dututu parture ni hasa saur haso songgop ni todi forbadia mangihuton baritau. Amanami na hinakolongan di bagasan Jesus Kristus go todi manasida disonggopi todi ijadi makatai manasida hobbartu pangalehon nito di hata ni akana asing na adong di inganani mangihuton kesaksian ni turpuhon adong do di sihala partia elamit sah rodia kahala Arab dan lain sebagainya. Di hata hon nasida mahabal gaun ni debata mangihuton bahasa ni hala Arab, bahasa ni halak partia, media elamit, Mesopotamia, Judea, Kappadosia, Pontus, Asia, Pampilia, Mesir, Libya, Kirene, Rom, Yahudi, Kreta, Arab, songonima, partureni, haso songgop ni todi. Amanahamin na namin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Roh Kudus turun, datang, menghinggapi, mendiami murid-murid Yesus sehingga mereka bisa berbicara sesuai dengan pemberian roh itu sendiri. Sehingga orang-orang lain, bangsa-bangsa lain
yang ada di sekitarnya. Mereka mengerti keajaiban, mereka mengerti mujizat-mujizat, mereka mengerti Injil kerajaan Allah itu. Atong na parjolo sahali amanginang naikon tahalason di minggu Pentakoste sadarion. Marlas ni roha mahitahu mamuji-muji de batahu madok maule ade. Nung nasahak barita naulitu hita halak bangso Batak. Amanginang di minggu bolon sadarion kami mau mengajak Bapak Ibu Saudara-saudara untuk memuji Tuhan sembari mengingat bagaimana kisah pekabaran Injil di tanah Batak, bahwasanya ada darah martir yang berkorban demi bertumbuhnya benih-benih Injil di tanah Batak. Dan secara khusus gereja kita HKBP berjibaku untuk bersending bahkan ke luar negeri dan di dalam negeri. Nanti di bulan Juni kita akan merayakan jubileum 125 tahun sending HKBP mengabarkan Injil di Pulau Rupat, di dalam negeri. Bahkan di tanah Batak itu sendiri masih ada yang harus diinjili. Dan bulan 6 HKBP akan mengirim misionaris ke Afrika. Amanginang, sudah hita ruas ni HKBP, dohot akan UBG renungan singkaton. Mari kita memuji Tuhan, karena Injil itu telah sampai ke tanah Batak, sehingga orang Batak secara umum dikenal sebagai pengikut Kristus. Akadongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Turunnya Roh Kudus membuat kita mengerti, membuat kita memahami apa yang sedang terjadi dalam kehidupan ini. Amanginang, turunnya Roh Kudus bukan malah memperkeruh suasana, bukan malah membuat kita bingung dengan bahasa yang tidak kita mengerti, dan kita tidak tahu apa itu dan dari mana itu asalnya. Bapak Ibu Saudara-saudara, Roh Kudus membuat kita semakin memahami apa yang diinginkan oleh Tuhan, membuat kita bijaksana untuk menyikapi segala sesuatu yang terjadi dalam kehidupan kita. Entah itu persoalan, entah itu sukacita dan lain sebagainya. Amanginang, dang gabi mabain haguturon hasa songgok ni todi ni debata. Bahasa roh bukan bahasa yang tidak kita mengerti. Tetapi bahasa roh adalah bahasa kasih yang mampu membuat kita memahami segala sesuatu dengan bijaksana sesuai dengan kehendak Tuhan. Orang-orang yang ada di sekitar mereka pada waktu itu mendengar mereka berbicara, mereka membicarakan pekerjaan-pekerjaan yang luar biasa. Ulaun habal gaun di depata. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara-saudara, sebagaimana juga yang dinyatakan dalam kisah Yusuf di epistel di minggu hari ini. Tuhan memberikan dia hikmat sehingga dia bisa mengerti mimpi Raja Fir'aun. Sehingga Yusuf menjadi pembesar dan pemersatu di tengah-tengah bangsa Mesir. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara-saudara, biarlah kita senantiasa memohon kasih karunia Tuhan dengan meminta roh Tuhan agar roh Tuhan memberikan kita hikmat dan kebijaksanaan menyikapi segala sesuatu yang sedang terjadi dalam kehidupan kita. Asa maloho inang mangalapatu sudia kana masai. Asa maloho tutu amang songon ama di tonga-tonga di keluarga. Ama namar sahala nago tod di porbadia. Namalo manggonggomi sa luhuk pangisi ni bagasmo. Nabuy mangalapati sudia kaparsorion di parnguluonon. Gabi marlas ni roha hida huhu mamuji dewata. Bapak Ibu Saudara-saudara, yang ketiga yang mau kita renungkan di minggu Pentakoste ini. Mereka berbicara, mereka membicarakan ulaun habal gaun ni dewata. Yang artinya mereka membicarakan Injil kerajaan Allah sehingga orang lain mengerti. Maka tugas kita sebagai orang yang mengaku percaya kepada Kristus Yesus Tuhan kita, mainang dohok maho mamaritahon habal gaun ni dewata. Allah ingot ma
Molotung pe parsido hotto mamaritaon habel gaw ni debata dang ala ni malomi dang ala ni burjum dang ala ni gugum alai ni ojar ni toddi porbadia na mangalehon gugu bisuk dohot hiras ni roha di hita mamaritahon habel gaw ni debata. Jadi molo parsido hot pe hita manginang marhobas di tongan ni huria marhite seksi marhite paredeon marhite aka pengurus-pengurus di tongan ya kapunguan komunitas. Janganlah engkau mengira bahwa itu karena kebolehanmu, kepintaranmu, karena profesimu, karena pekerjaanmu. Bukan. Semata-mata tidak. Tetapi karena didorong oleh kuasa roh Kristus, roh Allah yang memberikan kita kelayakan untuk memberitakan itu. Yang terakhir Bapak Saudara-saudara. Bakona doa manginang, ya. Molo adong sesuatu hal yang kita lakukan di dalam iman kepada Kristus Yesus, adong doa kana makasuguhon, adong doa kana mangicahi. Alay ingot ma, nunga bagiatay. Unang marsak ko, unang madili ho, alalang patuduhom mahwason ito di porbadia, di tonga-tonga ni keluargam, di tonga-tonga ni ngolum. Dan gabi masohot to mamaritahon, barita las ni roha. Dan gabi masohot to mamaritahon, habalgaw ni dewata. Dan gabi masoh to marhalado ay jo do olo si patalan yak kanama sa gabi madile hita dan olo hita mangula kaulaw ni Tuhani bako na do amangin ang adong na makasuguhon adong na makalomohon alay unang talo ho binan yak na makasuguhon hape adong siya pulusiya halak na makalomoho ko hola nala ni sa halak gabi talo ho. Bapak saudara-saudara, biarlah kiranya roh Tuhan itu senantiasa memberikan kita hikmat. Jalan apa sadahok kita. Lahu mamaritahon nak kahabal gaun ni dewata. Asalam marsangat gor ni Tuhata. Ditongan ni huria keluarga nang masyarakat. Bapak ibu saudara-saudara yang dikasihi Yesus Kristus. Segeranya ada pergumulan, persoalan, permasalahan. Biarlah roh Tuhan yang memberimu hikmat untuk menyikapi segala pergumulanmu. Supaya engkau bisa melihat kebenaran Tuhan. Dan engkau mengetahui kehendak Tuhan dalam pergumulanmu. Selamat beribadah Pentakosta mangenang. Martua doakan itu mangihot hata ni dewata jalan opiopsa. Di parbadiai dewata si pardamai mahamu gabis sundenggan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna yeso hasurahan saharo di haroron itu hata Jesus Kristus si paluay. Amin.